Cześć, dzisiaj jesteśmy w opuszczonym młynie. Na razie rozbijam się po części biurowej, ale już niedługo wezmę Was w pozostałe rejony tego pięknego miejsca, gdzie jest bardzo dużo ziarna, z którego mogłoby być bardzo dużo mąki i gdzie jest masa pyłu, więc maseczki kwarantannowe jak najbardziej nam dzisiaj służą w celach urbexowych. Na razie udało nam się wejść na pierwszy poziom i przed chwilą udało mi się tutaj spłoszyć kota. O, mamy poradnik do komputera mojego dzieciństwa i udamy się teraz do biura, gdzie mam nadzieję oświetlenie będzie nieco lepsze, bo dzisiaj ze względów technicznych kameruję zupełnie inaczej niż do tej pory. Cześć! Gdzie to biuro? Na górze. Okej. To są drabiny. Dobra. Okej. No mamy tutaj z pewnością raj papierologiczny. Chociaż nie udało mi się jeszcze ustalić, kiedy ten młyn mógł upaść. Chociaż mamy tutaj takie pamiątki, które świadczą o tym, że było to całkiem dawno. Z zewnątrz budynek jest zrujnowany. O, teraz muszę stąd jakoś zejść. I instrukcja przeciwpożarowa, z którego roku? Nie widzę. Ale na pewno bardzo stara. Mamy jakieś sanitariaty. I zdecydowanie tutaj ściany skóry zrzucają. O, tam coś jest ciekawego? Tak, te maszyny z blisko. I to się tutaj ciągnie? Aha, to jest taka piwniczka. Aha. Da się to też tędy? Da się tam tędy, tak. O, super. Tu mamy pozostałości jakichś maszyn. Jeszcze pas parciany się zachował. To wygląda jak coś do napędzania mechanizmu, który gdzieś tam dalej rozcierał ziarna na mąkę. O. Cześć. A ja byłam przed chwilą właśnie tam. Jeszcze mamy więcej maszyn. Całkiem dobrze zachowanych. Można sobie mechanizmy postudiować. I pełno starych książek telefonicznych. Takie coś mogę zobaczyć tylko na opuszczonych obiektach, ponieważ już dawno się nie praktykuje czegoś takiego jak książki telefoniczne, w których są ogólnodostępne podane numery prywatnych osób. Jest też instrukcja do Amigi w języku niemieckim. Jakieś stare obuwie. I tędy przed chwilą przebiegał też kot. Już nie umiemy tego kota zlokalizować. Na szczęście wyglądał na w miarę zadbanego. I tutaj więcej maszyn. Ja natomiast będę musiała się wybrać tam do góry. Budynek jest parokondygnacyjny. Jesteśmy na poziomie 1. Przed chwilą byliśmy na poziomie 0. Natomiast jest jeszcze piwnica, w której właściwie nic nie ma. Pierwszy raz jestem chyba w miejscu, które jest takie typowo rolnicze. Nie jest to rodzaj przemysłu, w którym zwykle funkcjonuje. Z zewnątrz, tak jak mówiłam, budynek w ogóle nie podpada. Wygląda jak kompletna ruina. No, nie jest atrakcyjny wizualnie. Natomiast w środku można sobie zobaczyć, jak takie maszyny funkcjonowały.
No dobra, próbujemy jeszcze wyżej. Okej. Wygląda to ciekawie. Generalnie ta kondygnacja 0 wychodzi na to, że była największa, bo była jeszcze poszerzona właśnie o tę część biurową, czyli tam, to co teraz widzimy z okna. Trochę mi się rozmył pierwszy plan. Trzeba uważać na dziury w podłodze. Może to nie są takie rozległe dziury jak w silosach, które już pokazywałam. No ale nie fajnie byłoby spaść nawet tą jedną kondygnację. A poczucie tego, że się zaraz spadnie, tylko potęguje fakt, że podłoga jest drewniana i z pewnością już nikt dawno o nią nie dbał. Jest takie nie, że zaraz po prostu to spróchniałe drewno tak pum i tak zrobimy pum. No to zobaczymy, czy na samą górę, czy jeszcze nie. Znaleźliście jakieś... Spodziewałem się mojej A znalazłeś mąkę? Niezidentyfikowany obiekt sypiący się. Efektowny. Zostało to nagrane. I dalej się nagrywa. I Asia ci zrobi podkład. No a co? A propos Wszystko. podkładu. Tak? Jestem barmanem na tym tancie. Dancingu, tak. Co zrobić? Zawsze. Tu jeszcze jakieś drewniane maszyny. To jest interaktyw. Albo schody do nikąd. Ja nie mogę. Co, schody donikąd? Nie chciałbym się paść. O ja cię. Kilka pięter, nie? Nie wiem na którym. Walter tam jest potrzebny. Albo coś innego. Chcecie kogoś pozdrowić? Dobra, a teraz coś, co mogę dać do publicznego filmu. Chcecie kogoś pozdrowić? Chcę pozdrowić autorkę tego filmu, Sassy Silesia, za to, że nas jednoczy i że nas tutaj zaprowadziła w ten jeden z lepszych escape roomów w tym kraju. Dziękuję. To myślę, że to jest O tym wyjście mowa. ewakuacyjne takie szybsze. Jakby silos? Teleport? Tak, to jest teleport dla spoka. Mega to jest bezpieczne. No. Wiecie, ogólnie są miejsca, w których się czuję lepiej, tak? Nie będę tutaj ukrywać i nie będę po tym chodzić, tak just in case. A ja się zastanawiam, czy da się jeszcze... Tam jest fajnie. W sensie na dach? No. Wiesz co? Powiem wam taki dowcip. Drabina daje nadzieję na to. Dałabym wam GoPro, ale mnie zrobiło w... Co mnie zaskoczyło? Że nie ma tutaj ani jednego głębia, a tu jest normalnie kartel. Bo kota widziałam, był kot. Ziarnowy kartel. No. Może Nie to ma jest gołębi, jeszcze bo czas, są jak koty. Morawiecki coś... My już generalnie będziemy schodzić i tutaj jesteśmy na tej środkowej kondygnacji. I jeszcze sobie teraz robimy takie ostateczne rozeznanie odnośnie konfiguracji sprzętowej tego miejsca. Cześć, wy też zwiedzacie? Cześć, tak. A, ja z tobą tu. A, chcesz kogoś pozdrowić? No ja niezmiennie... Dziękuję. Byłby spokój. Kot. Udało nam się doczytać, że ten młyn został skonstruowany w... O, cześć. Cześć! A wiesz, że... Wow! Udało nam się ustalić, że młyn został wybudowany pod koniec XIX wieku, a działał do mniej więcej końca XX wieku. No i wychodzi na to, że już tak sobie stoi opuszczony przynajmniej 20 lat. I podobno jest jakiś właściciel. No i więcej nie powiem, bo nie chcę gadać głupot. Prawda? Ja już mam zrobiony dzień, bo mnie się obiekt bardzo podoba. Tak. Jest troszkę wspinanka. Są też większe wyzwania, jak były zamknięte któreś klapy.
Także polecam, ale nie przyjeżdżajcie tu, bo Urbex jest zajęciem niebezpiecznym, niedozwolonym i poza tym, ale to już tak poza konkursem, chciałbym, żeby... I rozwalił się tego. Okej, więc schodzimy już powoli. O, tutaj piękny przykład tego, że maszyny jeszcze są w stanie działać. Tak. Jakby no drążymy. Drążysz temat. Tak. Wspaniale. O, Ale to nie jest aż takie ciężkie. generalnie proste maszyny to się nie psują. Można powiedzieć, że ten młyn jest jak silnik z Żuka. Tak, a Tak. poza tym proste jak... Co jest proste? Kąt. Dobrze, to będzie żart. Różnica wzrostu. O. To już wszystko z tego młyna. Tak? Więc jedziemy do domu. Nie. Skłamałam, jedziemy na inny obiekt. Tak.